Número 1 y 2, lóbulo inferior, segmento inferior. Número 3 y 4, lóbulo inferior, segmento lateral. Número 5 y 6, lóbulo inferior, segmento apical. Número 7, lóbulo superior, segmento apical. Número 8, lóbulo superior, segmento apical posterior. Número 9 y 10, lóbulo inferior, segmento anterior. Número 11, lóbulo medio. Número 12, lóbulo superior, língula. Número 13 y 14, lóbulo superior, segmento anterior. Número 15 y 16, lóbulo superior, segmento apical.